Hello. Hello. Heto na poi. Nkau ilang sa kelung ge. Ses. A sing kei pra te te se. Kuchui ne tei tei, a pei tam ngai ta kam mai de. Ida. Hetak hu. Tak tu gi du tew kam nui. A ngan sa kai cho, ya tew ra ma. Da da ko ki ne tew bui. Ida, ida, kai da. A si sai la te te se. Di, mi lung phat ne lak te si le da. Meat masala, garam masala, chicken masala aur jeera masala milai ke na, aaj main hidol ka sabji khayega, haan. Gari yang ini, ini ma. Wah, kau mai ke look kan na. Athera numai ke do. Ih. Oh, nai ma le bei wo. Le, la la, pa plan ta ko me. Oh. Bam go lui sui. Nang tau la sa, tau le. An tau le. Mai lu kai du, chu du du, a sui gum, sia gum, a si du chai, chai du chai ma. Ra, ra te ta, ta bi di kau da. Miramme lei na mai lu ka. Lok ka da pai kak ta gum ze. Tek tek, pop pop, tek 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 le ze. Kri, kri thap lu ze. Hai ba pai thon ra ka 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 da ma. Nze sui de se se la ka ne ya, ko ni mak ke. Jing bam ko le cho. Tuli lui sui yong kang kang ne mibing tat te so. Pan de de sui nang ne sui kok liap la so. Nang gu le su du chua nge te te ra ku de. I sia sia le lui ze, anai ram klo wi ne ma tai ku da ze. Nang lei chua nge te ko le. Chine, ma tai te ra dung. Mi gu qualification, mi ma chi leu si lei le chi ra nang ni kau. Chine i ne ma tai tew dai chi lei kachi kau le. Nang ne klo ma tai tew ra mau. Klo ge general meeting, temi temi ne, ka me ge ra ta ti. Klo ge police kemi temi ne gimi pung lu ze. Hanam pakti pakti. Ngu pau ne du he. 2007, 8, 9, 10, 11, 12. Dang la da. Aigum ma petun bi bang chi mak ke nang ne ma tai tew ra mau. Ma tai a nang mak za i kau za. Nai ram klo ge sui ka ring zau zu ku du mak ka. Acha, apau ze ge zung nang dai du. Apau ze da. Namai ka nai ram ge chuna zau zu ta lau, zu ta lau ze. Gu nai da. Chi li li ze, ai la hala la ne. Sa gu ze wang ga nai ram tew ba, i ne tew ka ba ku mak tu. Nang lei ze, nai ram ga, zau zu slow, zu slow kacheu da. Chi li li ze, nang lei ze, hechai mai de zena, ui, chai ki te, wine shop gene, brandy, whisky, chai kacham kacham be zau ge nang lei ze, dawai a sui he. Ele, hechai mai run mak lei lei ze, hechai lung lei ze, tei lu wang ne, kok kai ai ko le. Ele chine, rang de le so. Nang lei ze, klo ga zau zu ta lau, zau sang ne klo ka ba dei, ka ba dei, ka ba dei. Che da. Achi li lei ze, nang lei ze, hala ne lu sak la su. Kat ti kau, na ga chine. Ki jen pe du tew lap ka su na, achu tew lap kai be. Chine, i ne klo ge zau zu bibe ne klo ka ba ku mak ku. Hezau sak chi mak ze ne kau. Anui lei ze, wine shop ge zau lu de zene, wine shop ge zau sak ra pei mak to. I lei ze gu du kai ne sak ra pei mak kau. Ka, ya zau a zau bang gu. Ne nang lei ze, la sa su na te ne. Kau ka do. Dau mi dau mak ze nang lei ze. Mai la. Ele so, nang kaning lei sui dau, dau de le so. Zau a sui, zo chi de zo da. Zo chi ma sui, zo le so le sui. Peki na, ang lei, sa ka na quarter ka ka. Ma sang le tiang ka le pu pu na chi le sing ka. Pei do la ka. Cheu lu su, ma tai ne teu ri da. Ma sang le. Ne ting ma tai li de, to li si ma. Si ma ka chi de. Ne. Mai, mai, mai do. Mai sang le do. Peki ne hang noi. Quarter ka ka thon ne ga ra ge.